Þannig að næsta dagskrá skýrsla bæjarstjóra og það bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir sem tekur til máls. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar. Ég flyt hér skýrslu bæjarstjóra frá 7. febrúar til dagsins í dag. Þetta nú heldur styttri skýrsla en stundum venjulega þar sem bæjarstjórinn skrappa aðeins frá. Nú 7. febrúar þá átti ég fund með mennta- og menningarmálaráðherra en umræðuefnið var amtsbókasafnið og skylduskilin. Þetta svo sem ekki fyrsta skipti sem ég ræði þetta við ráðherra og áhyggjur okkar yfir þessu verkefni. Þetta náttúrulega kostnaðarsamt fyrir sveitarfélagið og ríkið hefur lagt þessar skyldur á okkar herðar án þess að fjármagn fylgi með og eðlilega þykir okkur þetta ósanngjarnt með öllu. Niðurstaða fundarins var sú að ráðuneytið mun koma með tillögu að fyrirkomulagi eigi síðar en eftir 2 mánuði og það var mikill áhugi hjá ráðherra og vilji að koma með lausn á málinu og hún hefur fullan skilning á aðstöðu okkar og vill breyta þessu með einhverjum hætti og nú bara vonum við að tillögurnar komi fljótt og þær verði okkur hagfelldar. Nú 7. febrúar flög ég með fjölskylduna í stutt frí. Þann 18. febrúar setti ég formlega af stað söfnunina Börn hjálpa börnum en það á vegum ABC Barnahjálpar og unnið í samstarfi við grunnskóla landsins. Nú hér á Akureyri munu börn í 5. bekk í 4 grunnskólum, Lundaskóla, Giljaskóla, Oddeyrarskóla og Síðuskóla ganga í hús og safna peningum sem verða notaði til að styrkja innviði skólastarfs ABC í Afríku og Asíu og sérstaklega líka í skólum á Indlandi og Pakistan. Og ég hvet Akureyringa alla og ekki síst bæjarfulltrúa til þess að taka vel á móti krökkunum. Og í gær þá fylgdi mér á nokkra fundi Jörg Glesser, þýskur ljósmyndari sem vinnur að bók þar sem hann fylgist með og myndar bæjarstjóra, fulltrúa lögreglu og dómara víða veröld og kallast verkefni hans State of State og hefur hann verið að fylgja mér og lögreglunni hér á Akureyri og dómara í Reykjavík og lögreglustjórunum í Reykjavík. Og í gær þá átti ég fund með fulltrúum Eyjafjarðarsveitar varðandi framkvæmdir við brýrnar við suðurenda flugvallarins og höfum við ákveðið að vinna saman að lausn þeirra máls og vonandi kemst einhver niðurstaða í það en eins og við vitum öll þá þetta stórt hagsmunamál fyrir aðila hér á svæðinu. En fleira var það ekki og stutt skýrsla bæjarstjóra þessu sinni. Það bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir lokið máli sínu og dagskrá tæmd. Eftirtaldar fundagerðir lagðar fram til kynningar. Afgreiðslufundur byggingafulltrúa 7. og 14. febrúar, bæjarráð 7. og 14. febrúar, frístundaráð 7. febrúar, fræðslunefnd 4. febrúar og fræðsluráð 4. febrúar. Já, tvisvar. Kjarasamninganefnd 11. febrúar, skipulagsráð 13. febrúar, stjórn Akureyrarstofu 7. febrúar, umhverfis- og mannvirkjaráð 1. febrúar og velferðarráð 30. janúar og 7. febrúar. Hægt að nálgast fundagerðirnar á heimasíðu Akureyrarbæjar og þá segi ég fundi slitið klukkan korter yfir 7.